jenis yang sama sepatu gambar, sepatu roda lipat, ukuran tidak terdaftar, warna gambar ukuran orang, gambar warna ukuran tidak terdaftar, kedusnya polos begini, kayak nggak asli, kayak sepatu tak bermerek. Isinya gimana nanti 49 padahal atau 100. Ini mimpi doang kayaknya. Sepatu udah lipat harga 1 juta, kemahalan. Sepatu biasa gak sesuai gambar. Penjual penipu. Saya minta retur aja. Lo ngapa ada tali? Lo sepatu ikat. Ini bukan apa lagi, bukan anak kecil. 38 reket.